WorldSkills-ы чемпионат ирон чъиритӕ фыцынӕй абон скодта кӕронбӕттӕн мадзал. Сарӕзтой йӕ Ӕрыдоны аграрон-технологон колледжы. Архайджытӕй йӕхи ӕнтыстджынӕй чи равдыста, уыдонӕн сарӕзтой дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ, амыдтой сӕ республикӕйы хуыздӕр дӕснытӕ. Ерысгӕнджытӕ фыхтой ӕртӕдзыхонтӕ ӕмӕ гуылтӕ. Чемпионатмӕ ацы аз ӕрӕмбырд сты архайджытӕ Уӕрӕсейы 11 регионӕй. Йӕ сыхгӕнӕны кадджын мадзалы бацархайдта республикӕйы сӕргълӕууӕг дӕр. Йӕхи цӕстытӕй федта, архайджытӕ куыд ерыс кодтой, уый. Амидингӕнджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ чъиритӕ цы хойрӕгтӕй кодтой, уыдон уыдысты ӕрмӕстдӕр бынӕттон фермӕтӕй. Чемпионаты уӕлахиздзауты Битарты Вячеслав схорзӕхджын кодта майдантӕй, сертификаттӕй ӕмӕ зынаргъ лӕвӕрттӕй. Проведение вот таких мероприятий, как сегодняшний, конечно же, привлекает еще больше молодых ребят для того, чтобы получали рабочие специальности. И здесь отрадно, что изготовление нашего национального блюда стало одной из дисциплин масштабного чемпионата профессионального мастерства. Хочу поблагодарить всех ребят, их руководителей, делегации, которые прибыли к нам сегодня в республику и продемонстрировали интерес и тем более свое профессиональное мастерство по выпечке осетинских пирогов. WorldSkills-ы движени Уӕрӕсемӕ ӕрбацыдис 2012 азы. Фӕлӕ махмӕ та схӕццӕ и Ирыстоны зӕхмӕ 2015 азы. Ӕмӕ мӕнӕ Ӕрыдоны колледжы йын скодтой бынат, цӕмӕй ӕндӕр бӕстӕтӕ дӕр, ӕндӕр регионтӕ дӕр цӕуой ардӕм ӕмӕ ӕвдисой сӕ дӕсныдзинад ӕмӕ ахуыр кӕной нӕ культурӕйыл ӕмӕ нӕ ӕртӕ чъири куыд кӕнгӕ сты, ууыл.